26. Cela sunele o selectonile. Saqala ku verse 34. Wathi uDavide kuSawule, umkhonzi wakho lo ebesalusa impahla emfutshane kayise. Kwafika ingonyama nebhere yathabatha ixhwane emhlambini. Ndaphuma ndayilandela, ndayibetha ndalihlangula ixhwane emlonyeni wayo. Yesuka phezu kwam, ndayibamba ngodevu lwayo, ndayibetha ndayibulala. Verse 36. Umkhonzi wakho wayibetha ingonyama nebhere. Lo mfilisti ungalukileyo uyakuba njengenye kuzo ke, ngokuba uncikive izintlu zikaThixo ophilileyo. Amen. Nkosi mayisikelele ukufundwa kwezulayo ngoKristu Yesu. Amen. Angeke nishumayele bezalwane, ndizokhuthaza. Amen. Ndizokhuthaza abantu abadiniweyo. Hallelujah. Because ndiqaphele ukuthi kwezi ntsuku abantu abanenhliziyo ezinhle badiniwe. Hallelujah. Abantu abaright badiniwe. Abantu abanomthwalo badiniwe. Abantu abenza kakuhle badiniwe ukwenza kakuhle. Amen. Abantu abaright abasekho active. Hallelujah. Bafikele ukudinwa. Amen. Hallelujah. As a result, abona abantu aba-active, abantu abangekho right, aba-right badiniwe. Hallelujah. Hallelujah. Abantu aba-right abasagijima, abantu aba-right abasasebenzi, abantu aba-right abasenzi. Amen. Hallelujah. Hallelujah. That is why namhlanje if uyabathola abantu aba-right bavela sebedefend into yabo. Amen. Bavela sebeyilwela ngoba sebediniwe, bahlala phansi, bayaphendula ngoba basaqali into. Amen. Bavela sebephendula, sebedefend ivangeli, sebejayi levangeli yethu lena seyengushakala. Amen. Abantu aba-right bayalinda kubekwe into wrong ukuze bakwazi uveze right. Amen. Hallelujah. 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 And if uyakhumbula ngexesha lika Solomon lo kuzaba mama ababini abanabantwana. Amen. Kuzaba mama ababini abanabantwana, omnye ucinezela umntanakhe. Amen. Wafa. Amen. But xa ujonga pha eyona nto engamandla ukuthi lo nomntwana ofile wavuka qala, lo nomntwana ophilayo salele. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Because akutsho ukuthi uphethe into ephilayo okanye efileyo na. Into ebalulekileyo uvuke bani qala. Ukubani ovuke qala. That is why namhlanje ke nenevangeli yethu abona abantu aba-right bayalala, kuvuke qala abantu abangekho right, sivuke sesidefenda. Hallelujah. Sivuke sesisilwa, sivuke sesingcolisa amagama abantu abavuke qala. Hallelujah. Ngelo xesha ithuba besilinikezwe salala. Amen. But ke ndizothi namhlanje ungadinwa ukwenza into enhle uThixo ayibeke enhliziyweni yakho. Noba sekuthwane, noba sekwenzekeni, ungakhathali. Amen. Nikhona kwenziweni, nikhona ecaweni. Abasifunda khona sibona uDavide ubalisela uSaul empini. Hallelujah. Uthi ndandisemadlelweni. Hallelujah. And njengoba ndisemadlelweni nje kwafika ingonyama. Nikhona kwenziweni. Mayifika le ngonyama yayandikrwaqula nje yandijonga. Amen. Yadlula yayezimvini idibona. Iyangibona yandikrwaqula nje yadlula yayezimvini. Amen. Mayifika yathatha imvu eyodwa. Amen. But mna
njengomalusi ndangena impini ngeyo yam, haleluya, because le ngonyama vele yayingazanga muma, haleluya. But ngoba ndingumntu onentliziyo, ndingumntu olungileyo, ndakuba akukho mvu esawudliwe ingonyama phambi kwam. Ndasukuma, haleluya, ndazama uhlangula le mvu ebanjwe ingonyama. Hayibo, amen. And then ingonyama yathi ke ngoba nawe soyayingena ungena indaba ezingezo zakho, hayi usengxakini, sendiyayiyeka le ndiqondana nawe. Niqonda because ezinye zengonyama oqondana nazo besingazanga kuwe, but zikuatheka ngenxa yentliziyo entle, uyawangenelela izimpi zabanye abantu. Wathi xa uzingena amabhubesi aqondene nabo aqonda nawe. Yajika le ngonyama yathi mna bengazanga kuwe, ndiyakwazi kungekho kwipleni yam bendise apha, but ngoba soyayingena le nto kuzokwaziwana, kuzokwaziwana izimpi zomntu olungileyo, izimpi zomntu onentliziyo. Othi akho mntu unosokola, ndikhona. Akho mntu unosokola phambi kwam, ndikhona. Akho mntu ezinye zemfazwe ezijongene nomtshato wakho wawuthi uhlangula eminye imitshato. Nikhona bazweni, wawuthi uhlanganisa abanye abantu. Loo mabhubesi ayikhona loo mitshato, akuya ngowakho umtshato, akuya ngowakho umtshato, engazanga kowakho, but wena wasewayingena le nto. Wasewayingena and akubuhlungu uyingena usazi uba kungalimaleka, but necalling ithi suhlala ungayingeni. Ubizo lwakho lithi awukwazi uhlala ungayingeni. Ireality ithi ungayingena uzawulimala, but calling bethathi ndizayingena kumbona ndilimale, ngoba ngeke konakale phambi kwamehlo wam. Umthwalo uThixo ondinikeze wona akuvumi. Ayihlangule le mvu. Now manje ngonyama iqondana naye, izimvu zibukela, asayingeni. Le ngonyama maseyiqondana nazo, kaseyiqondana naye zizimvu eziqala uhleka, zizizimvu eziqala uhlekisa ngento le ngonyama, zithe besenzana. Haleluya. Ukawahlekwa ngabantu okawabahlangula izono, ukawaathekwa ngabantu abathela izono. Nikhona bazweni, nikhona bazweni, endaba bakuthandazisa bengaba bahlekisa ngengonyama ongenasuke ngabantweni. Masasiqondana nekhaya lakho, ezingonyama bengaba bahlekisa ngawe. But ndizothi namhlanje uthi uDavide wakhangelisa ezitabeni amehlo akuncedo lwam luvela khona, and wakhangelisa eluncedweni, wakhangelisa apho luvela khona. Amehlo wam akekho seluncedweni, alapho luvela khona. Awam amehlo akekho kuncedo, alapho luvela khona. Ngoba le nto kujongisa encedweni ikwenza uthuka abantu. Le nto jongisa amehlo akho encedweni ikwenza kunabantu abangafaniyo nabo, kodwa uyawasusa amehlo akho ujongisa apho luvela khona. Luthola uncedo luphela, ujatulisa ukuthi apho luvela khona lukhona oluphuliphelwayo. Olu luyaphela, but apho beluvela khona olu kulungisa olubhetele, kulungisa olungcono. But uma amehlo akho eseluncedweni, ukhalisa kuphela kolu, kanti lukhulu olulungiswayo. Aluveli kwizimvo okanye kwiigusha esizilweleyo. Olwethu uncedo luvela kuJehova. Awujongi apha. Oh wow.
Sumayela. Wandini. Le nto ufuna uncedwa ngabantu ababe bakunceda izolo iza kuthakathisa. Yabandini. Ngoba namhlanje kunabantu abahlebayo, kunabantu abathukayo othi zizinja ezo ndazinceda namhlanje azindazi noba yintoni. Kanti olwakho uncedo aluveli ngoba luncedileyo livela kuJehova. Olwakho uncedo akubuyiswa zinja endlini kaThixo. Ngoba ngexesha undinceda wawusithi ungenwa nguThixo ya wawungadastenda uba ungena nguThixo ukuze undincede. Wayi masafuneka uncedo wena ungalindi uThixo andingene wayithi ngenwa nguwe ekubeni wena wawungenwa nguThixo. Ngoba mamela ndixelele ndiyafana ngonyeye. Uma ndiphambi kwakho wabona umqolo wami ungaphandle wandembathisa, sulinde uba nami ndijikele laa mfana uzokwebathisa wena. Siyaphambili sawufika nini apho siyakhona. Asibele kudala umele khona ungisembathisayo. Indlela iyapha awundembathisile sobona undikhwetha. Uthi yandihleka singakunceda ngembathisi. Hayi sobona ngabasemva kwakho. Iyahamba indlela. Nami ungembathisa ngoba ndiphambi kwakho. Awundembathisayo ngoba ungcono. Nami ngingubana besemva kwam ebezondembathisa. Amen. Jonga. Andikwazi ukuya umva njengokwembathisa. Ukude apho siyakhona. Sawufika nini xa sihamba sihlala? Sijikelezana sembathisana. Siyadlalisa kanjani? Mamela nditshela njengoba undembathisile ndiyayiphinda le awundembathisanga ngoba ubhetele undembathise ngoba usemva kwakho noba ibingubani and njengoba ndithuka nje undibiza ngenja uba mna ndisakunaka ndibembathisa bakhona endibembhathisayo abaphambi kwam, bakhona abandiqhobela izandla, bakhona abandibona njengendoda kaThixo, bakhona abantu bebengafikanga asazi babezolana sihleli njengoba ndikudoti kuwo ndinomandla kwabaphambi kwam. Mamela ndixelele wonke lo mntu ombiza ngamagama kukhona abaqhwatyeni izandla. Njengoba usithi ubani nobana ndifuna ukubona aba-appreciate abababongi into abenzela zona, kukhona abababulelayo abenza something ezimpilweni zabo. Hayi loo nje hayi akancedi noba ngubani lo unceda abathile. Yes, unceda abathile nceda abaphambi kwam. Uyanisela ndinceda ndiyambathisa abaphambi kwam, abasemva kwam andibembathise. Ndiye ndithemba uThixo uba uzawuthinta abasemva kwam. Abembathise. Amen. uDavid nje ndisajongene naleyo wavela ibhere futhi nalo landlula landikrwaqula nje laya kwenza zimvu ndidiwe ndinjalo andanento ethi ezaa zimvu ezikaze ndizisapote kwingonyama ndizawube ndiziyeke zilayeke akathanga ndikubonwa nengonyama izimvu azimsapotanga Nikole mozwe but what you calling in English yamenhle ithi mandiphinde ndibalwele bengangi-appreciate i-calling ithi mandiphinde futhi bengangi-appreciate because ngomsebenzi wam lo ndizosho loo nto namhlanje sudinwa udinwa lento ibekile enhliziyweni yakho noma kukhona abantu abangibamayo abanye beyamgeka yilwa ngomsebenzi wakho ngomthwalo wakho ngoba mawuzalwanga nguwe ongazulala ebusuku wedwa.
Ukhona lo muntu uThixo andithume kuye namhlanje othi mna njalo xa kukhona abantu abadinga uncedo nditsibaqala, kodwa xa ndidinga uncedo akho mntu usondelayo. Kodwa umncedayo, ndihletywa bangabe ngabancedayo. Kodwa namhlanje ndizothi sudinga ukwenz'okuhle. Izulu liyabona, uJehova osezulwini, kukhona abantu abathintileyo ukukhava umqondo wakho. Abo bakhavileyo subalindele uba mabakhave uJehova, kukhona abantu abathintileyo. And bamnandi abantu abathintwa nguThixo kodlula abantu abathintwa ngoba ayikho into ebuhlungu uThixo njengoba ubhizi uyathinta, nathi isibhizi siyathinta. Mamelane kuhlala phansi. Bakhona abantu uJehova akuthintele bona but uyaba-undermine. Bakhona abantu uThixo abathintileyo ukuze bakusize empilweni, bakuthwale, but abayiyo le ndlela ocinga bamele bavele beyiyo. Because indlela uThixo akhetha ngayo ayifani nendlela esikhetha ngayo. Thina siyabasondeza abantu beyingozi, sibhekelisa abantu abanamandla, sisondeza haleluya. And uThixo uyakwazi sometimes ukugxotha abantu abanamandla ukuphakamisa empilweni yakho, kanti uazisa abantu abawik abangakwazi ukuphakamisa. Kanti njengoba aba ebagxotha abakwazi ukuphakamisa, uyawoyika la mandla abaphakamise ngabo, basazathoba ngawo, basazabahlisa ngawo. Nikhona mazweni, nikhona kaweni, nalamandla abaphakanyisa ngawo, namandla abaphakamisa ngawo, basazabahlisa ngawo. Bangajehova uzisa abantu abazothi noba sebefuna ukuthoba bangabi namandla, bathi sebefuna ukungcolisa igama lakho bangafakali. Andivala ngale nto empilweni yakho, ungabolenza iphutha, imistake yokufokofisa abantu abathandazayo. Ugcine millionaires ufokofisa abathandaza. Uma nje ungumuntu uba ungumuntu ujobe character ukufokofisa, ukwazi ungafokofisi, kungcono ufokofise lezi ezinemali kunoba ufokofise eziyedolweni. Because ezithandazayo ziyakwazi ukuthandaza kuvuka iimillionaires, but azikho iimillionaires ezikwazi ukunikela kuthengeka abathandazi. Ngithi ezithandaza ziyakwazi uye edolweni kuzii-millions, but azikho ii-millions ezikwazi ukuthenga abathandazi. Na umele ugcine ukwazi uzalenye, ukwazi ugxothe ukwazi uzalenye, ugcine ngakwazi uzalenye. Kunabantu abagcina ungaba-understandi, bengakunikeza lutho, bengakunikeza imali, bengakunikeza inesi, kanti ababantu noba bengakhuphi inesi bayakwazi ukuya edolweni. Kuzabantu abanezinto, kuzabantu abanemali empilweni yakho, bayakwazi khona ekhona, abakwazi ukwenza ulutho lithenga, but bayakwazi ukubamba kwelizwe likamoya. Nkosi yami, ezantsha noba uyafisa uzokwenza awuzominga emzini wakho, asinayo nemali yothenga i-2 litre yedrinki, kodwa siyakwazi ukuklina indlu ngegazi likaYesu. Sithi egameni likaYesu umlilo ungakhona, umlilo asinamali, kodwa siyakwazi ukuthatha nemimoya elapha kulahle. Ngoba kulendlu oyithengileyo i-owner yalapha ibili-devil worship. Abe-sitting room kwakho kubanje meeting ngo-12 uzabathakathi.
Akho colleagues esingayibona loo nto kudingeka ezanto manje ezingenayo ne-perfume ekunoma kamnandi. Haleluya. Kodwa esazinto sivela kuJehova, sivela kuSimakade. Xa kanjalo xa usasithi ngumu kwathi ngalo mfazi wamabhada wasba olulaka luvelaphi. Beno lakho kuya enkonzweni ngalo mfazi ngakumthi. Uye kawe but njalo xa nihlala lesithi ngumkhono olulaka ngalazi banivelaphi. Idinga ukuxilingwa endayiklema ngomnikelo. Idinga abantu abaziwayo emkhathini, abaziwe eStandard Bank bayaziwa emkhathini, abaziwe ABSA bayaziwa emkhathini, leni khona abazali abaziwe eCapital Bank emkhathini bayaziwa. Lena into idinga abantu abangasukanga abazothenga mali likaYesu. Wena Sathana namadimoni akho naziwa ngomntwana kaThixo. Kuzula abantwana nivela enkonzweni kulesithi. Bakhula abantwana bafuna upheka. Ngoba wena ugcine abantu abanemali. Wa-undermine abantu abakwazi ukuthetha nemoya. Bengizotsho nje loo nto namhlanje, bengizokukhuthaza ukuthi ungadinwa, ukwenza okuhle. Izulu likujongile, uSimakade ukujongile. Haleluya, haleluya, haleluya. Ufuna siphume kule ndawo siredi, sithi akho mbhera, akho ngonyama ezawudlalela ebantwini endibaziyo. I don't care ukuthi bani-appreciate-ile, banihlebile, bathini, but i-calling yam ayivumi kube khona umuntu olumiswayo. Ndikhona ubizwe inhliziyo endinayo, umthwalo endinawo awuvumi, andinandaba ukuthi bayaphi. Nkosi yami. uJoseph uthathwa ngenye imini ngabantakwabo, uthunywa ngutatakhe uba makasisikhafutini kubantakwabo. Xa ifika ezi zimfaka emgodini but zasithatha isikhafutini. Wazihlakaniphile akafundana nesikhafutini. Sihle thina. But uJoseph uthi noba esemgodini, into emvuyisayo emgodini ukuthi noba bendifakile bayahla. Ngiyayiva ipain yoba semgodini but yoqhulwa ijoy ukuthi le utata beniphathise yona ifikile kubamnikazi. Because ukuba ubiziwe nguThixo eyona nto kulalisa ebusuku ukufika kwesikhafutini kubamnikazi. Eyona nto kwenza ulale ebusuku ukuthi isikhafutini sifikile kubamnikazi. Eyona ahlala endlini njani andingeni ndawo as long as isikhafutini sifikile kudlula besemgodini. God is casting his love over to the one that become from zone in his casting. Thina asifuyisa millions asisibona kwi-account yethu, sifuyiswa ngokufika kwesikhaftini kubanikazi baso. Kudala singabi na-next but isikhaftini sifikile, kuloba sibe nemali ngakuthi nesikhaftini ngakuthi. Bayashara intshumayelo zam, noba bendiza ngentshokoto bayashara intshumayelo zam, noba bangathini bayandikota. Wena awukafika endaweni ufike kuthiwa nomshumayeli ushumayela akafuna ukubona. Ufike uhlale kwangasemva xa uva le ntshumayelo ube le nto yayithethwe ndim. Akandifuni yena kodwa isikhaftini. Manda yalibaba ushanta posaya, rikhonta yalibaba shanta. Into esenza silale ebusuku kukufika komyalezo kubanikazi bawo.
namhlanje sihlutshwa ngabantu abangafuni ukwenza le nto uThixo athi mabayenze ngoba bethi basaphekwa. Hayi saphekwa. Leli Bhayibhile yami ithe usisitya ithamba ukudla zangibona ke kuphekwa isitya. Ukudla kudala kwavuthwa isitya sisisaphekwa. Ukudla kuvuthwe kudubhudubhe isitya sifuna ukwenzani sithi ndisaphekwa. Okay, masivumelane ke uzawuthi uba isitya siyaphekeka sizawuvuthwa ukudla sekonakele. Ayikho into ebuhlungu njengesitya esirayithi esithwele ukudla okubolileyo. Isitya sirayithi but ukudla kudlulelwa nexesha. Ngoba imessage nesisizini yayo. Umyalezo nomyalezo uboba notata unesimilo ugobile but akekho relevant. Uphekekile but ukudla okubuya sebadlulelwa nixesha. Indlela alungekayo. Asithi ukulunga sifuna udilive nalapha epulpiti. Ungalunge kuphela nalapha epulpiti masiyive. And uThixo wayikunikeza imessage wahlala phansi wathi usapheka ugqinyiwe upheka lidlulile ixesha lomyalezo wakho. Asimenge ngenyawo. Yini Thixo. Yini. Cela uyitsho le khona lo muntu emthetha ngayo. Ixesha lokurecover lisekho. Late. Uyosiyabuya. Uyobuya ungenzanga next uthatha usarecover. Sure. Uyesu njengele emnyango nje akasulinda serecover sonke abuye sisoqhela urecover. Sisemfazweni silwa noSathana. Xa uSathana umbethile ekuseni ngo-8 o'clock, ngo-9 o'clock uyabuya kanani ixesha lokuhlala phansi athi usarecover. And then wena lento xa ubethiwe nguSathana uthi athi aphe lokuhlala phansi. Uma bekuhlalise phansi enkonzweni hamba esitratweni. Nikhona enkonzweni uthi apha esitratweni uSathana namadimoni, haleluya. Enkonzweni bandihlalise phansi bathi kwam uzondazi Sathana akusuhlalela wena namadimoni kulo mzwami. Ndisiwe enkonzweni hayi apha kwam. Apha kwam sasebenza operate. Apha kwam Sathana andisiwenze lo nguwe phansi. Apha kwam apha ndikubonayo khona ndiyakahlela. Fela uphume kule ndawo uvuka usivuthulula ubuyele kwiposhini yakho. Amathambo ayisegodini wathi wesekele xa igqiba profeta kuwo avuka athatha izikhali zawo ngoba ayefeya ngamasotsha avuke ngamasotsha. Awukwazi ufoyinta sesuvuke soyihasha buyela kwiposhini yakho. Haleluya. Awukwazi ufuna umshumayelo uvuke sohleli ngasemva. Uphinde uvukele apho uThixo nekubeke khona. Buyela kwizixhobo zakho. Sisavala amehlo ngicela uthandaza ngento mfundisi uThixo bekuthume kuwo namhlanje. Manda yakhaya lebaba. Rekonda ya laba hasaka. Thank you, Jesus. Kaya lishika pasa. Zana pambele tana sikena. Nono miyalezo bingo wangu namhlanje. Uthethe kwaqaqa Jehova. Uthethe konke. Bengisibuza lokuzo. Kodwa namhlanje ndinxiba amandla.
besediniwe ndiphelile ndidiniwe vele ndidiniwe andisanawo amandla okwenza next Bela ndincede Jehova thank you God Yesu nanga thank you Jesus